Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwavũthĩĩsye ũteti wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, aiweta ta ũteti wa kũkenga mbaĩ ya Akamba. Kawaya aweta Kalonzo Musyoka ta ũtatĩte kwa ĩvinda yĩasa aivalũka na nĩwaĩlĩte kũsenzya ũteti wa mũthemba ũsu. Aineenea kũya Wote kauntinĩ ya Makueni na ĩtina ya ta Masaku, nĩwamũweta mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ta ũtoetye kũmathũkũma Akamba kĩwangonĩ kya Kalonzo Musyoka. Ben Musau na maũvoo. Asyai maitũ matũtia twathĩnie mũno ĩ. Mũmbunge Vincent Musyoka Kawaya eweta ũteti ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta ũteti wa kũkenga mbaĩ ya Mũkamba, na mbaĩ ĩno nĩyaĩlĩte kwĩvetangana na ũteti ũũ ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ ndongoi ĩno. Yu aĩ twĩwa ĩ, aĩ yu tweteele ĩ, tũikaya silikalĩ ĩ, no twamba ũye, na ĩsu ĩngĩ oyooka, ndĩkatwĩthĩa o kĩndũnĩ. Nĩmwĩtĩkĩla vo mwavayetwa, mũndũ amwĩa vo mwavayetwa nake maũndũ make mololoie. Kyo mũkwona ve andũ mololoiwe maũndũ, na memwĩa vo mwavayeta, mũndũ ena kĩw'ũ kya ndasani, mũndũ ena kafia kake ka wĩoo, na imwĩa vo mwavayetwa, nake wololoiwe maũndũ. Ve ngewa ĩngĩ ngwĩw'a yĩewa kũũ, na Makueni nĩenda mwĩvetangane na ndeto ĩsu nũndũ nĩ mbingĩ kũũ yĩetawa kũũ Makueni. Kũya kwitũ Mwala ĩtwakolile, ndaumiwe mĩnyololonĩ ĩsu ya ũkoloni. Watongoi kũka ũmwĩa aĩ yu, aĩ twĩ nja ng'endu, aĩ Akamba twĩ nja ng'endu. Mũndũ ayũka na ndeke, tetwooka ayo, na mũndũ ayũngama vaa, aimwĩa asyai twĩ nja ng'endu, asyai twĩ nja ng'endu, ona ndĩasya asyai mwĩ nja ng'endu, asyai twĩ nja ng'endu ithyonthe. Nake okaa ndeke, nake okaa ngalĩ nene. Ĩndĩ mũishangĩlĩa mũyasya Akamba twĩ nja ng'endu, na ũmbano wathela, nja ĩmwe ng'endu, imwe ng'endu, iilika ndekenĩ, iiũlũka ta kasũni, nja ila ingĩ ng'endu, iilika Route 11, iinũka mũsyĩ. Amwaitũ makamanya ĩ, mũsee ya kĩ, eka kĩngĩ, nũndũ kĩngĩ kĩ vo. Mũmbunge Kawaya eweta Kalonzo Musyoka ta ũtatĩte kwa ĩvinda yĩasa aivalũka, na nĩwaĩlĩte ũsenzya ũteti wa mũthemba ũyũ. Aiweta we na atongoi angĩ ala me ũkalĩkonĩ wa silikalĩ ta monete matunda ma kũthũkũma nayo. Aĩ tũyĩawa nduu yĩathawa yeelĩlĩka. Nduu ya kyaũ ko tũũmantha nduu? Na nduu ĩĩ kũmanthwa ĩ, yaathwa mwaka mbee, yavĩtw'a, na ĩyĩlĩlĩkĩte, wĩsĩ kwĩlĩlĩka ĩkũkĩla ũu. Yaathwa mwaka wa kelĩ, aĩ maangi mwaka mũima, ũngĩ wa kelĩ, wa katatũ, myaka 17 nduu ĩyathwa ĩvĩtĩtw'e. Nduu ĩyo yĩna thĩna kana ĩ mũathi? Kwa sababu sisi wale ambao tumeamua siasa nyuma, mambo ya maendeleo mbele, tumetembea na tunaendelea kuona matunda ya kutembea na serikali. Ama nyinyi hamuna habari hiyo matunda inaendelea kupatikana kule Mwala? Mko na habari? Mko na habari inaendelea kupatikana kwa Mwengi Mutuse? Na kwa hivyo, hawa wamempatia ruhusa mbunge wa hapa awachane na mambo ya Wiper, asonge na sisi tuende tutafute maneno ya mabarabara, maneno ya stima kule State House, tuweze kuleta kwa vijiji zetu. O ĩngĩ, Kawaya nĩwamũweta mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ta ũtoetye kũmathũkũma Akamba kĩwangonĩ kya Kalonzo Musyoka kwa kĩla ũkũweta ta maumĩte kĩsionĩ kĩmwe. Si mmeona na huyu ni rafiki yetu, mtoto yetu pia. Si mnajua ametoka wapi? Mwaisomanya kana kaĩ kava? Kakalũngalĩte ta mũsumaa wa Loilo. Mwaisomanya kana kamũkamba kaitũ? Mwaisomanya kana mũkamũthara kendi? Ta kaa kangĩ o kaitũ. In fact, twĩna syana ilĩ sitũ. Na kwoou twĩna Kindiki vaa, twĩna mwana witũ. We have our son also, who is the Deputy President of the Republic of Kenya. Nake mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse, nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ĩna mũvango mũseo wa kũkĩlya aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩsĩla nĩma ya syĩndũ syoo. Kuna watu wengi wamekuwa wakieneza propaganda ati kwamba Rais William Ruto hajafanya kazi katika sehemu za Makueni, Machakos na Kitui. Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi na serikali ya Kenya imefanyia watu wa Machakos, watu wa Makueni na watu wa Kitui kazi kama wananchi wale wengine wote katika sehemu za Kenya. Kweli ama si kweli? Tumekuwa katika safari ya kujikomboa kutoka kwa umaskini. Nyinyi mnajua kwamba watu wetu wengi hapa wanaishi katika mambo ya shida. Na tumeona mahali kwingi katika nchi ya Kenya, watu wanaolima kahawa wanapewa pesa ya serikali. Watu wanaolima miwa wanapewa pesa ya serikali. Nataka nishukuru naibu wa rais, Profesa Kithure Kindiki, kwa sababu tukiwa hapa Yatta nimemsikiza vizuri, akasema hata sisi wakulima wa pulses, wakulima wa nthooko, wakulima wa nzũũ, wakulima wa ndengu, kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, 63 years after independence, kwa mara ya kwanza tutaanza kupata pesa ya serikali, tujisaidie kama vile wakulima wengine katika sehemu za Kenya wanasaidika. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.